Tnaɣ Naɛima, i temnaḍt-inna n Ɛin Lḥemmam, testeqsay, hal tameṭṭut ttekka tɣar Leqran? U ɛṭih ṣṣaḥa f sswalam-agi-nni, tilawin-nneɣ zik-nni d tixunin timeqqranin. Ḥekkun-d i Bgayet, mačči d 100, mačči d 200, ḥefḍen tiktubin-nni, lfiqh lmaliki, mačči d Leqran kan. Kulci, ayen izaden ɣef wayagi, tizmamin-nni timeqqranin. Zik. Inna-yak tura weltma-tneɣ-agi testeqsay, teqqar-ak, hal lweqt-nni aɣar Leqran, ilzem-iyi ad sbureɣ aqerruy-iw neɣ xaṭi? Lḥaǧ, tagi tamsalt, yeɛni, teqriben akk lɛulama ttwalin belli tameṭṭut ma teɣra awal n Ṛebbi subḥanu, mačči d ccerṭ ad tɣum aqerruy-is, ala. Ccerṭ ad tili, yeɛni, ɛla wuḍu, wagi lwuḍu yella am urgaz am tmeṭṭut. Yelha ad tili s ladab, yeɛni ad yeqqim s ladab. Llan kra ladab i ixeddem yiwen, istiɛada, lbesmala, wagi d ladab en plus, mais c'est pas une obligation, mačči d lwaǧeb. Ama ad tɣum aqerruy-is min lmustaḥabbat, d lḥaǧa, yeɛni, yernan akka. Walakin ma yella teɣra awal n Ṛebbi ur tɣum ara aqerruy-is, tesɛa laǧer ɣer Ṛebbi, kul ḥerf s lḥasana, kul ḥasana s 10 n lḥasanat, amek i d-yenna Nnbi ucbiḥ, لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Yeɛni kul ḥerf, ncallah, tesɛa lḥasana, u lḥasana tesɛa 10 ḥasanat. Ula ma yella tɣum ara, yeɛni aqerruy-is s tfunart neɣ s lximar akka. Walakin min mustaḥab, min lafḍal, yeɛni de préférence. Voilà, ad nini s trumit, s teqbaylit, s taɛrabt, de préférence, yelha ad terr akkagi lximar sufella uqerruy-is, ad tɣum, kul ma tɣum aṭas tmeṭṭut yelha, ma tɣer awal n Ṛebbi subḥanu. À part sseǧda, ma d-taweḍ ar sseǧda, aṭas imusnawen i d-iqqaren, sseǧda tilawa, tina ur tesseǧad ara, ur tesseǧad ara, ilaq ad teddari, ilaq ad tili tersa llebsa, ad tesbur aqerruy-is. Tẓallit akkagi, ad tesburi aqerruy-is, i wakken ad texdem sseǧda-agi n tilawa. Wa illa lqira'a, maɛlic a lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛfu Ṛebbi, akkagi weltma-tneɣ tezmer ad tɣer, ad tḥader kan layat, ṣṣurat anda llant ssejdat, ad tres, walakin yecbeḥ ad tres. Yelha. Ɣef wagi d-nnan min lmustaḥabbat. Ad d-tban akken d tabaḥant mliḥ, tesmeḥremt. Tesmeḥremt. Surtout ma tesmeḥremt tmurt-nneɣ, ad tecbeḥ encore akteṛ.